Tele amora khwai chomani sok paite tei kitcha hingga khwai chomani sok sinai jotton bodol himlai tongo sini parani moro bologero phebe kha jottone hamari manai lengmang jaglia kostong jaglia alada extra energy fan manai tak himui tongo yango ko dara sungo yang tengah baksa faibajak dos kini faiga borok dara dopa ham kare society borok faibek subana bagai gang lengjak on bagai update dari malia kaham ke lengjak bolte kicha misar huayo bekha ke serangjang ambai